Pamiarsa, Rumah Sakit Sanglah rauh mangkin kantun mapidabdab antuk nglaksanayang vaksinasi majeng tenaga kesehatan sane makarya ring Rumah Sakit Sanglah. Wenten langkungan 2.000 nakes Rumah Sakit Sanglah karencanayang ngamargiang vaksinasi COVID-19. Pidabdab vaksinasi majeng tenaga kesehatan sane makarya ring Rumah Sakit Sanglah kabaosang olih Direktur Utama Rumah Sakit Sanglah, Wayan Sudana. Rumah Sakit Sanglah taler sampun nglaksanayang simulasi vaksinasi majeng tenaga kesehatan sane kautamayang olih panegara. Simulasi inucap nyangkupin tatkala nrima pasien, kantos ngicen vaksin. Pamargin simulasi puniki pinaka cihna pidabdab yening vaksin sampun resmi kadadosang olih panegara. Ring kawentenan puniki, Rumah Sakit Sanglah sampun sayaga ring bidang penyiapan tenaga kesehatan sane pacang kaicen vaksinasi antuk langkungan 2.000 tenaga kesehatan. Ring sistem pelayanan vaksinasi taler sampun karancang becik malarapan nyiagayang pat meja, raris samian nakes Rumah Sakit Sanglah patut nglaksanayang screening sadurungnyane antuk nguningayang kasiagayan anggaipun nrima vaksinasi. Raris sasampun molihang vaksin, kahanan para tenaga kesehatan rajeg katureksain antuk nguningayang efek samping saking vaksin inucap. Nanti dalam, kalau sudah siap diperintah untuk melaksanakan vaksinasi, tentunya kita sudah siap. Jadi tenaga kita sudah siap, vaksinnya sudah siap karena sudah punya gudangnya, room cold-nya itu sudah ada, cold chain-nya juga sudah ada. Kemudian dalam sistem pelayanannya juga sudah kita siapkan. Ada empat meja nanti, meja pertama itu registrasi, meja kedua screening. Jadi di-screening dulu dari 2.800 sekian tenaga kita itu di-screening di sana, mana yang layak bisa divaksinasi, diberikan vaksin, mana yang tidak. Nah, yang tentunya diberikan lolos ke meja tiga, lakukan vaksinasi. Nah, meja keempat itu untuk mengevaluasi, memonitor ketika ada kejadian-kejadian ikutan akibat pemberian vaksin. Ring bidang sarana dan prasarana, Rumah Sakit Sanglah sampun nyiagayang makudang-kudang pabuat antuk ngrawat pasien COVID-19 wiadin pasien umum. Silih tunggilnyane antuk ngwewehin kawentenan genah pasarian tenaga kesehatan miwah sane tiosan antuk ngicenin ayahan pinih becik majeng pasien. Riasa, Bali TV.